cute ng balot. Yes. Kukunin ko ulit ah. Kaya ko yan. Let's mag-picture ka, Brent. The hypermarket. Yung picture yan yung white. Yes. Ay, bet ko to. Ay, Favorite favorite color ko color pa. Barbie. Malaki nga lang siya kasi small, medium, large lang. Sana next time si yung Ken naman yung ibigay. Uy! Pag ganito yan. Look at me. 1, 2, 3. Brandy. Hero, wow! Sino ka, Dero? Lulu. Caldero? Uy, I like it. Go, go, go! Wow! Yeah. Oo, Ingit ko naku! yun. Yes! Mahilig yung magputi. Oh, 20 dirhams yan, ha? Sakto? Wow. Wow! Ang ganda. Yes! 1, 2, 3. Binidyo! 1, 2, 3. Hindi mo naman inuhuli. Paano ba? Mahirap pa rin sa baba. Okay. Sige na. Nasinok tuloy ako. Dapat hindi pang kailangan. 1, 2, 3. May tutos. Kayo Start ka na. 80s, 90s. Okay. Five words. Okay. First word. Ako. Ay, ba't nagdadalawa? English, Tagalog. English. Me. You. You. Me. First word. Girl. Girl? Last word. Fly. Alam ko na kung Ay, ano. sige ba? Forward. Forward. 55 seconds. First word. Tagalog, English. English. Last word. English. Heart. Heart. Love. Love. First word. Distance. Road. Somewhere down the road. Okay. Second word. Back. Back. Back love. Back. Tooth. Back. Tooth. Love. Alam ko na yun. Oo mo na. Una ko na niya. Road. Way. Way. Time's up. Back. Wala na. Way back into love. Ano yung kanta yun? Hindi ko alam yun. Na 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 na. Way back into love. English, Tagalog, 2 words. English, Singer. face, Flash face, face. FaceTime, face, second word, face. The face. Chubby face. Ano ba? Funny face. Ano? Mag-monster ka! Mag-monster ka! Funny face! Ano? Chubby face? Face? Baby face! Oh, don't talk! Baby. Snobby face. Snobbish. Pwede ka mag-pass? Pwede ka mag-second? O, second word. Luida? Ay, kalok. Sabi mo magaling ka mag-monstra! Magaling ka mo mag-monstra! Okay, ilang words? 4 words. English, okay. First word. Ano? First word. Crawl, lying down, lie. Roll. Rolling into the deep. Rolling into the deep. Rolling into the deep. Next. Okay, go. 8. 7. Basta mo. 6. Next. Ilan? 3 words. Okay, English. Okay, first word. Ano? Face? Ano? Puro ka face. Prayer? Pray? Ala! Pray? Wait! Pwede pa lang mag-pass. Ano, Dapat third word? mag-pass tayo, di ba? Hindi!
One word. English. Happy. Fireworks. Angry. One word. Sounds like. One syllable. How many syllables? 2, 3 syllables. Explode. Explosion. Pass. God. Malakas ang surprise na to, ha? Tagalog. Hawak ka man. Basta Tagalog magaling tayo. Tagalog. Tagalog. Darna! Ako si Darna. Lipat. One word lang. Darna. Ako. Yun na lang. Wala ano. Wala magsasalita. Wala magsasalita. Tagalog na. Lipat. Wala magsalita. Lipat. Patingin niya. Nalito ko na. Wala. Darna. Wala. Pwede si Darna. One minute. Superman! Ikot! Wonder Woman! Ano? Pass! Ano ba yun? Narda. Isa! Tagalog! No! English! Wala magsasalita. English! One word, two words. Yung first word, one word, two syllable. English First syllable, pwede ba yan? Oo. 21 seconds. Fire. Fireworks. Ayan. Nakadalawa na mo yun. Magaling na eh. 10 seconds. Tagalog. Okay, Tagalog. Four words. 5, 4, 3, Alis. 2, 1. Wala na. Muling na yung bimbo, kaya... Una pa lang pass na. Ano, game? Game. Shuhada! Tagalog. 4 words. First word. Ako. Ako. Me. Ako. Tayo. Akin. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Akin ka na lang. 2 words. English. Second word. First word. You. Dancer. Singer. Sing. Dance. Sounds like Who you sing oras? you. You. Malayo pa. 1 minute pa. Christmas. Caroling. Pass. Oo, ano? Ambot. Ano yun? Sa mo? Single ladies? Grabe siya! Okay. Sana si Abby O, din. sige, go! Yung oras natin. 1 word. English. Face. Smile. Ano naman si Laugh. FaceTime? Happy. Happy. What? Ah! Excuse me? 40 seconds pa. 3 words. English. First. Second word. Me. First word. Die. Die. Punch. Punch me. Cry. First word. 1 syllable. 2 syllable. Killing softly. Okay, yeah! Sige, first, surprise. Sandali, lagyan mo. Wala! Ganun lang kayo mga surprise. Ako po yung surprise ako ganun. Light lang yung surprise nila. Kamukha kami ha? Okay, next word. Malamig. Ba't parang si Francia hindi siya masyadong linalamig?
sila lovely. Yes! Ang okay. Wow. Ba't ganyan? Okay, next. Diba? Pipikit. Uy, pipikit. Pipikit ba? Oo, Hindi kaya na. siguro. Pipikit daw. Kaya pala parehas kayo kanina. Uy, okay. May away. Galing na galing. Okay, next. Rabbit. Rabbit? Bakit tayo Wala sila. Rabbit! Hindi ako masaya. Bakit? Bakit ako tayo? Pikit ha, pikit. Happy. Parang sobrang happy ni Loida tapos si Francia hindi. Wala ah. Hindi yan parehas ah. Hindi, same. Judge hindi. namin, judge. Next. Sumabra ako ng happy. Beach. Beach. Dagat. Ano ba? Beach na dagat. Beach na dagat. Pwede naman yung pagka-beach ko. Wala. Iba-iba yung post nyo. Saan ako sa beach eh? Wala. Dahan-dahan pa siya, girl. Next. Ice cream. Ano na nakadila? Wala. Wait lang, Loida! H na gamitin natin sa'yo. Tuwa ka pa. Susumbong kita sa ping-pong. Dahan-dahan lang, pero dapat makalayo ka. Oh, at least yung pagkakaintindi ko, hindi ka Diba? masabli. Ay talaga. Kayo talaga. Huwag mo akong titirahin ha. Dahan-dahan lang, Loida. 1, 2, 3. Yan, ganyan. Ah. O, next. Brandy. Brenda, wag mo akong titirahin, ha? Pwedeng ihulog yung kalaban yun ha. Oo. Sige, mabalapit ka din, mabilis ka na. Ako yung pala. Ikaw na. Pink ako yung last. Di ba ikaw ang last? Sino ba nanalo? Iba-iba kasi rule ni Francia. Tatarahin mo si Paul. Uy! Uy! Si Francia din nanalo. Uy, sayang! Nakaisa. Ayaw? Oh, kanina sa akin naputo sa ilong eh. Parang hindi yan magmumati. Wala. Ganun ba? Oh, yan na, go! Yakult! Gusto ko yung hilo. Yung babaeng hilo. Kailangan mo, boss? Yeah. Oo. Sino sa basurahan? Ay. Huwag kang magmadali. Pabalun. Nashoot na niya, di ba? Oh, tissue. Paano to? Wala na, COVID na yan. So, bilis. Alis ko dyan, Brandy. Paano kayo makakabilis yan? Nalagay mo lang yung tissue. Nandiran mo kami ng tissue. Wow! Umikot ka! O, di 1, 2, 3, 4, 5. O, shoot mo na. Yeah! Stop. Na-acid na ako sa Yakult. Uy, grabe naman. Ikaw naman sa Yakult. Ako lahat.
Natawa ka, friend? Wag. Oh, walang lalapit dito, Long! Naubos na niya? Dito ah, dito, Lloydie. Ubus na. Dito ah, ready ah. Wala ka na ako! Kaya mo yan, kaya mo yan. Go! Yay! Baka manalo pa sila. Kaya nga eh. Wow, wala naman! Ulit!